Хӗрӳ вырма тапхӑрӗ пуҫланиччен кашни ҫулах Атӑлҫи тӑрӑхӗнче уй кунӗ иртет. Хальхинче агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем Чӑваш Республикинчи Ҫӗрпӳ районӗнче тӗл пулчӗҫ. Уява Раҫҫейри ют ҫӗршыври ял хуҫалӑх предприятийӗн ӗҫченӗсем, хӑмла ӳстерекенсем, сӑра вӗретес ӗҫре тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн Чӑваш Енри наукӑпа тӗпчев институтӗнче 250 тӗслӗх хӑмла туса илеҫҫӗ. Плантаци 15 гектар йышӑнать. Элитлӑ сортсенчен пӗр гектартан 20-25 центнер хӑмла пуҫтараҫҫӗ. Кӑҫал тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Хӑмла ӑстисем ҫавах та гектартан 10-15 центнер пуҫтарса илес тӗллевлӗ. Хальлӗхе кунта симӗс ылтӑна алӑпа пуҫтараҫҫӗ. 6 метрлӑ хӑмла аврисене трактор прицепӗ ҫине хураҫҫӗ. Унтан ӑна ятарлӑ комбайн патне илсе каяҫҫӗ. Малалла йӑлтах машина тӑвать. Сапакасене уйӑрса пӗр каҫ типӗтет. Симӗс ылтӑна вырӑнти Чӑваш Хмельпром предприяти туянать. Хӑмлана типӗтсе Раҫҫейӗпех ӑсатать. Пӗрчӗлесе тирпейленӗ хӑмлана ытларах кӑмӑллаҫҫӗ сӑра вӗретекен заводсем. Акӑ Германирен туяннӑ ятарлӑ техника сехетре 1500 килограмм хӑмла типӗтме май парать. Пахалӑхлӑ чӑваш хӑмлине ҫӗршыври предприятисене те сутма палӑртаҫҫӗ кунта. Патшалӑх енчен льготный кредит тетпӗр. Льготный кредитсем пулсассӑн пилӗк процентлӑ эпир илме хатӗр 100 миллион таранах укҫа-тенкӗ, чтобы ҫак икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче хотя бы тепӗр комплекс кӑларса 20-30 гектар хӑмла ҫитӗнтерсе унтан пӗр 40-50 тонна хӑмла илсе хамӑр предприятинче перерабатывать туса сутса тата малалла аталанасшӑн. Чӑвашсем ӗҫлеме ҫеҫ мар, савӑнма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем чӑваш ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасене тутлӑ та кӑпӑклӑ сӑрапа сӑйларӗҫ. Пирӗн несӗлсем хӑмлана апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ чухне те чирлесен те усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин гербӗ ҫинче те сӑнланнӑ хӑмла. Эппин, пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӳсен-тӑран. Питӗ тутлӑ, кӑпӑклӑ сӑра тутлӑ пулать. Вӗсене вӗретсен ҫакӑнта шан ҫине ярса ыраш улӑмӗ витӗр юхтаратпӑр. Ыраш улӑмӗ вӑл пӗр тасатса кӑларать. Ҫавӑнпа тасатать. Ыраш улӑмӗ, маттур каймасть. Ыраш улӑмӗ час сивӗнмест, тулӑмӗ йӗпенет. Хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси пирки ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем канашлӑва пухӑнса калаҫрӗҫ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республики Раҫҫее хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Шел те, паян республикӑри хӑмла уйӗсене малтанхисемпе танлаштараймӑн. Халӗ Раҫҫейри туса илекен хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал унӑн лаптӑкне ҫичӗ процента яхӑн ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Паянхи кун вот единый субсиди тетпӗр эпир. Ҫав единый субсидине пула Чӑваш Республики эпир хамӑр ҫак ставкӑсене пӗр гектар пуҫне мӗн чухлӗ тӳлемеллине хамӑр определять тума пултаратпӑр. Пӗлтӗр енчен те ҫав сумма 50 000 ытларах пулнӑ пулсан, паян вӑл 83 000 ытларах. Ҫав мӗн тунӑ затратӑсенчен 80 процентне тавӑрса параҫ паян, паянхи кун. Унсӑр пуҫне вот ӗнер кӑна пӑхса тухрӑмӑр, Чӑваш Республикинче хӑмла пуҫтаракан комбайн тӑвасшӑн проекчӗсем пур, тӑвас текенни пур, илес текеннисем те пур, пулаҫ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа ҫак комбайна илекенсене 50 процентне яхӑн каялла тавӑрса пама шантаратпӑр. Хӑмла туса илекенсем ӑна хунавран тытӑнса пиҫӗ пучах таран ҫитӗнтересси ҫӑмӑл маррине аван пӗлеҫҫӗ. Маттур чӑваш несӗлсен ӗҫне чӗртсе яни куҫ умӗнче. Эппин, симӗс ылтӑн тивлетне курӑпӑрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Шоклев.